Atu turi Amiru, we respect our traditions and our culture. Muturire jwetu jwa Amiru. And we respect our mothers very much. Nontu twinthe tuciari ba mami, and we have a lot of respect for women. Lakini mwekuru kuumara kienine na kumathira nthaka na kuuga aba agwatirwe mukuru atane, kinya ntano ira cia tene kana kinya ciari, apart from Abraham na Sarah, tutaigua ntomurume akirwa akagwatirwa, kinya batithairwa bari akui. I'm talking like an Igembe now, apart from kwithwa ndi kanisene. The thing is, mwekuru uju natwagirite nthoni ta Amiru, na inkwirigira Njuri Ncheke kinya bo bakaumara na baaririe mukuru wao wa Njuri. But gutirio, with all the respect we have for women, umba kwira nthaka bakugwatire mukuru wi yotane. It's uncouth, ni behavior tutumba tolerate as people of the church, na worse still, ugiciitaga bishop. For the sake of the peace of Meru people, batu tuketonywa ki theatrics cia drama, na antu betu igitene riri ibamenye mwelekeo. For example, wite in the national TV kana even your TV kuruma Kiraitu, for example. He is the governor of Meru, elected by the majority of people in Meru. He has served this country for over 30 years. Uwe miaka 5 akionenkerwa. If she can be humble enough to offer an apology to the Meru people and more so to men, arume ba Meru. We have gone to all these churches. I was here the other day. Mbario there, Mbario there. Kawira bamuthurire, he is a leader of Meru. Neta mathiko ya anyone? Is we only see in the TV, and I'm even appealing to you, the journalists and the media houses, put her to the test. Na urue biuria bibiumu. Why are you asking us questions here when you can't ask her? And I also ask the Communications Authority of Kenya. Atoneka? The CCK, why is TV yake is always skewed? Just from morning to evening insulting one person. Kwari na Madam Kayuyu ari, nwe wari the first women rep. Ntaigua akiruma antu, atetaira miraa, agatetera mantu jangi na Amiru. Na no TV u noyo emuthiririe kiu augire mantu antano. Nandi nontu nawe nuria augire mantu ja ugwatirwe mukuru utane, the same ones that you used in 2017 will be used against you.